A gbe ogun ne okpia. Dọmọ. Ọbokhian. Kakabọ ghọghọ wẹ uwa rre. Mẹ te gha mu ẹvbo orhiọn wẹ I gha gualọ ẹghẹ ya gie ọmwa ya khama ruẹn wẹ I nẹ ruẹ. Ẹre uwẹ na wa rre owiẹ na na. Ọbokhian. Dọmọ. Emwi ya ye. Okhian ma, dọmọ, wa tọ kpẹẹ. Odẹ ọvbo. Odẹ ọvbo, avbe eyayi ọkhọ. Ma vbe miẹn ẹvbo mwẹ, eyayi khuẹrhẹ. Igbe vbe imu ne ọ te rrọọ ya fẹfẹfẹ. Eyayi khuẹrhẹ, zẹ vbe ẹtin ne u rhie mẹ vbe odọ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Eyayi okhian ma. Ẹn, okhian ma. Ọ i vbe kpe mẹ vbe sẹ ẹguae sẹ vbe dia. Ọni ru wẹ. Mẹ kevbe zẹ vbe owẹ, mẹ a vbe rre ne I vbe do rinmwian. Ẹ ya fẹ ọ ya mwẹ sẹ dia. Wẹ sẹ. Dọmọ. Emwi ne ọ wa ya mwẹ wa rre na khin wẹ, I do bẹghe wẹ zẹ vbe ẹse ne u ru mẹ. I ma bẹghe emwi ọkpa ne iran ya sa ruẹ ẹse, I mu ukpa ghẹ, I mu uwerẹn ghẹ, emwi ọkpa rrọọ ne iran ya sa ruẹ ẹse ogie mwa. Ẹna te zẹ vbe o, ne I rhie ovbi mwẹ ne okhuo ne u vbe gie ẹguae, ne ẹguae a rhie ne ovbi ẹre nọ diọn, de ẹguae a ko yọ mwẹ re. A gbe ogun ne okpia. Dọmọ, wa tọ kpẹẹ. Eno ghi a te nọ ruẹ. Ma ẹvbo khian ye ogie mwa. Ọnii nọ wẹ orhuan ma ghi khin vberriọ. A deghẹ u na ko yọ ogie mwa. Wa miẹn mwẹ, ughọ mẹ, ughọ ne uwa mẹ vbe ye. Wẹ sẹ. Wa tọ kpẹẹ. Ovbi mwẹ gha rrie ban, I gha gu ẹre guan. Ẹmwẹ vbe orhiọn wẹ ọ gha họn ẹmwẹ ne u tama mwẹ na, te ẹko khian kakabọ wa sẹ ọyan. Ẹ, wa tọ kpẹẹ. Wẹ sẹ. Wa sẹ uwẹ ku mwẹ nẹ, ukpodo ru, ọkpọkpa vbe uwẹ. A gbe ogun ne okpia. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Emwi khian ghi ru, mẹ tobọ imẹ, ke ovbi mwẹ ne ọ diọn ne okpia ghẹ fe, ma gha mu ẹdẹ mu ẹghẹ ne ima vbe sẹ odọ nii, ima do wẹ ọvbokhan ima. Ọ gha tọ kpẹẹ ogie mwa, mẹ vbe mu egbe khẹ ọwa. Dọmọ. Ọnii nọ wẹ orhuẹn gua imẹ vbe khin na nian. Ejuja. Ọ gha tọ kpẹẹ ogie mwa, iya, iya rre. Wẹ sẹ. Emwi ne I te a gualọ ba. Wẹ I gualọ erhan na ghẹ Akobisi. Akobisi. I nian kẹkẹ vbe erhan, I nọ mwẹ ne I khian ghẹ ru. Iya ọkọ. Ọ sobọ. Iya ọkọ. Lahọ, I vbe ne I khian kpẹgbe. Dọmọ. Wa tọ kpẹẹ. Ẹguae tuọ. Wa vbe dian. Ẹo, I de fi ẹmwẹ ni werriẹ ta ẹre odọgbọn wẹ orhuanmwẹ. Wa tọ kpẹẹ ogie mwa. Iya, iya rre. Otuẹ ni rre, ghẹ gie a gha ọkpa di nuẹn. Ẹdẹ wẹ evba ta kpokpan yi, ọ ma gi yọ a iwi, rhie do khare. Iyayi ọsọ mwẹ ukpọkpa nẹ. Ẹ i na wẹ do bẹghe ẹre vbe ibiẹka na, iran fẹko ewan hia. Jọnọ. Ẹ i na wẹ ne I rhie ovbi mwẹ ghẹ fe gha dee ne ọ do mwẹ ọvbokhan rẹn, kevbe wẹ ne iran kẹghẹ na fẹko gha iye egbe ẹro. Wa tọ kpẹẹ. Dọmọ, emwi ne ọ khẹke ne emwi ni khin. Erriọ khẹke. Eyi da, eyi tie ẹre. Ẹ ma rre ba. Dọmọ. Ivie, Ivie rre evba. Ẹhẹn. Ee, ọmọ. Ee, ọmọ. Oyọ. Dọmọ, ne ọmọ na khin. Do mẹ, agbọn a ma ruẹn. Isẹ o, isẹ, isẹ. Erriọ nọ yi, koni wo khian wẹ a ghọ. Dọmọ. Iyo, Ẹfe. Ọvbokhan ẹre na khin. Ọgọ wa wẹ mu wa mose. Dọmọ. Ivie nọ mwẹ. Wẹ kugba kẹrẹ, ẹ ya khama wẹ wẹ I ya ne okpia nẹ. Vbene a wẹ iya nẹ ovbi enogie nẹ. Banbanna nian, ovbi ne iya na kevbe enogie mwa, iran wa rre emwa na nian. Ẹfe a tie ovbi ẹre ne iya na. Ogie mwa tọ kpẹre. Do mẹ, egbe a rhan ruẹn. A rhan ọmọ. Do mẹ. Te irẹn ghi rhie ẹre na nian nian wẹ ne uwa do rẹn egbe. Rhunmwuda, wẹ ọ miẹn ekẹn na egbe sa yọ, ẹ i ra mudia ẹre emwa vbe ẹdẹ nẹ na. Wa la yo ni miẹn. Wa miẹn mwẹ. De ne ọ ma nọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. La rhie ruẹ kherhe kpẹn mẹ ne I ya rhie miẹn nẹ. Afianma nọ. Edegbe rẹ dẹ. Wa tọ kpẹre. Ọna mẹ gbalọ. Baba, ọni okpia ne uwẹ wẹ ne imẹ ya rọnmwẹ. Baba, mu otọ ba ukhun, baba, I rọnmwẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ivie, okhuo, wa miẹn. A wa gbọnọ iran kpo ni. Kọmọ, ovbi ne ghe rororo, ẹguẹ de gbe ẹmwẹ na unu. I ya ye ẹmwẹ na unu fi, ọni ugbẹn wẹ fo. Wa miẹn. Wa tọ kpẹre. Ọ rẹn gie ka rrie ẹmwẹ a ye. Ọ ghi ma khama ẹn ghe uwa gha rre, wẹ te iran te mu egbe khẹ owa. Na la ọna rre vbe kherhe ne irẹn kpẹn, irẹn ghi ya mu egbe, irẹn gha dee. Tamọ. Ọ mu egbe o. Ọ ma mu egbe o. Ma bẹghe nẹ, avbe ima ẹre nọ. Ọ jẹ ma, jẹ ma. Wẹ sẹ ogie mwa. Ẹghẹ ne uwẹ vbe ya kpa ban, ọ ya tie wẹ. Ovbi mẹ, ọ vbe gu mẹ guan wẹ, irẹn ghi bẹghe ẹre. Wa wẹ sẹ. Te ẹko ya wa rhie rhie. Erriọ nọ. A wẹ te ẹko na gia, wẹ ghe te a miẹn okpodo rre. Ẹgbẹ wẹ sẹ. Emwi ne I khian rhie tẹ nẹ. Vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹ, gbe vba miẹn wẹ iran eva rẹn gbe nẹ, ẹmwẹ iran khian ru ẹmwẹ egbe, I gha viọ ibiẹka uvbi eso rre, ne iran kẹghẹ na gha mu egbe zẹ vbe amẹ ne ogie, kevbe wẹ ne iran gha suẹ lele hia fẹẹrẹ ne ọ rhirhi gha yo, ne ẹvbo ni rre ibozo na, mieke na rẹn wẹ ovbuẹ ghẹ amẹ ne ogie ẹre nọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Dọmọ ọghọ ne u mu yọ mwẹ egbe na, ọ di gbagbe. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ tobọ mwẹ oghọdọ. Oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ tobọ mwẹ oghọdọ. Oghọdọ. Ẹvbo ghi mọ tie ruẹ. Uwẹ kue miẹn ogieva ivbi ne uwẹ a di sin. Ẹ o, imẹ ni, ita wa dee na. Ẹmwata. Izingbo nọ mwẹ. I ya ye gu ruẹn wẹ ọse kankankan ẹ wa vbe viọ khin. Rẹn wẹ otọ ẹ wa ke kure. Baba, I ya ye emwi rhọkpa. Ẹ o, ne ọ ma nọ. Emwi ne I te wẹ ba emwa ọre nọ wẹ, emwi rrọọ ne I ho ne u gu mwẹ ru, a deghẹ uwa sẹtin wẹ mẹ. Baba, ọ gha re emwi ne iran sẹtin ru, ọ i zẹ, I gha wẹ. Irẹn wa sẹtin zẹ ẹmwẹ ọmọ esi. Ovbi mwẹ, la ghwoghwo. Ivie ne ovbi mwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn I tie ruẹ ba. A ru ekhue ne ivie ne ọ ya mu ẹvbo mwẹ na, ọ gha sunu, ọ di gbagbe ekhue ni. Ovbi mwẹ, u la ghwoghwo. Iro ne u ya bu ivie, ne u ya gu ẹre guan zẹ ẹmwẹ ọse. Iro ne u ya rhẹrẹ ọe. Gu ẹre guan, ne ọ khama ruẹn wẹ iran gele ya rọnmwẹ ẹfe, oghẹ ovbi enogie. Rhunmwuda ọ gha kha wẹ irẹn rọnmwẹ ẹfe, ekhue ne ọ mu ẹvbo mwẹ na wa di gbagbe. Rhunmwuda ọna ovbi mwẹ, la ghwoghwo ya gu ẹre guan rhẹrẹ ọe. Uwa gele sẹtin gu ẹre guan na kue yọ ruẹ, emwi ọyunnuan ne iran ru ne ovbi mwẹ, ọ wa di gbagbe. Ma, u la ghwoghwo. Mẹ tie ruẹ ba. Baba, ya ru vbene u khare. La ghwoghwo ya ma. Wẹ wẹ ikpẹdẹ a ye na, egbe ma vbe sa sa gha ẹse. Ẹ? Erha mẹ ghẹ wa rua. I wẹ ne I gha ya, I wẹ egbe ma rran mwẹ. Ne ọ wẹ a dọ wu ya kpa rrie ugbo. I ma du, ena wẹ ne I ya, ne I ya rhulẹ sa, mẹ kherhe ne I ya levba ẹkhẹ wẹ. Ye wẹ uwẹ ọkpa yi mwẹ. Ẹ? U gha vbe yo na nọ vbe ya mu vbe ba, yo mu ọkpa sẹtin muẹn. I ma ka vbe gbe wọ mwẹ. U si egbe ne u gu mwẹ ka rre nẹ. Mẹ ọkpa rrọọ yeye. Mẹ ya wa mu iwinna ya kua. Mẹ ma ka vbe gbe wọ mwẹ. Ẹ, ye, ẹgugu iza, iza muẹn, ya hẹ wẹ. Ẹ? Ugbẹn si gẹ rhulẹ yo. Kọ. Osanobua, kpa ọghẹ mẹ, rẹn obọ mwẹ, rẹn owẹ mwẹ. Ọma, ya wẹ vbe khọ. Sague wa rrie. I rhie ẹzẹ ya sa mẹ. Mudia, wẹ mẹ tie ye ẹzẹ baba na ya sa mẹ, rhunmwuda ivie khuẹ vbe ẹzẹ. Hey! Unu ẹghẹ ye sunu ke khuẹ. Ọkpẹ nẹ kherhe. Ma ya igbe a ki mudia. Uwẹ kẹ ya bu ẹmwẹ zẹ. Osague na dian. Wa gie a khian, gie a miẹn eban, a mwẹ ogie nọ, ozọgba nọ. Iye ma, I tama vbe ikhuẹ ma. Iran tama mwẹ la ọ, ghẹ gbe. Iye mwẹ ma khin rre vbe owa, a mẹ rrọọ, egbe ma vbe rran, ẹ na wẹ ne I zighi rhulẹ a dee ne I do sa. Wẹ mẹ vbe ẹvbo na wẹ, ya gha ikhuẹ vbe ẹzẹ, I nọ kpa ẹsẹ evba. I wa ghi unu do ibẹghe. U unu do imiẹmiẹ mwẹ ban. Ẹ o, ẹ o. Ẹdẹ ghi la ọmọ na rre. Wa zu ọmọ ẹdẹ ne gbuẹ. Wa ho wẹ wẹ dan. I ma tama wẹ ban. Oduwa. Ghe. Miẹn emwi, ya sa mẹ kẹ zẹgiẹ. Sague, u tama ẹban wẹ egbe ma rran ju ẹvbo vbe ye na. Egbe vbe zẹ ye. Vbe wa ye vbe ẹvbo na? Ọre idin ma sabẹ mwẹ. Owa ne ọ werriẹ da owẹ epa Osaro. Ma vbe ivie, ma na wa dekun egbe odẹ zẹ vbe na. Vbọ ghi? Yo, Ivie wẹ ọ wẹ irẹn wẹ mẹ nẹ. Uwẹ, ọghe ọ do gbe a, a evba ọ rhiẹnrhiẹn. Ọ dẹn gbe. Iye, ọ wẹ, kere ọ ma je mu mwẹ dede vbe na? U ma nu ye. Ọkhanako, gu mwẹ tama wẹ, obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, u wa mu ẹyan. Wa fi erriẹ yi. Ẹ gu mwẹ rẹn, ẹ gu mwẹ yọ ẹvbo na bẹghe uwa, ọ gha sunu, I he wẹ yọ, I he wẹ yọ. Wa rẹn ọkhan tama mwẹ. Tubata. Uwa ọghe ọ do gbe. Ma Tubata ye, ya ru vbene u khare. Rhie evbare na, gha rhie evbare. Deba nuẹn, ọ ma ya vbe odẹ zẹ. Iye Osanobua mwẹ o. I wẹ ya ru vbene u khare, rhie evbare ghe ọnii sẹ. Ah. Ọ rhie mwẹ lẹ. Ivie. Ivie a wa khuẹ nẹ vbe zẹ, ọ nọ rre ladian. Mẹ nẹ a. La wẹ ne ọ duẹ ne ima rrie owa bo. Ye obọ eva gu nuẹn, wẹ Ivie. Vbọ sunu vbe a yi? Ẹzẹ ye ẹsọ ẹmwẹ, wẹ na do a rrie owa, mẹ ke nọ khin rhirhi. Ọ ba te mẹ ghe he ya rrie owa, ẹghẹ ne ọ khọn mwẹ ya rrie owa. Wa rẹn a? Ivie. Sague. Ivie. Ọ ye. Ọ ye si. Ijuẹ. Ẹ rre owa. Wọn tama mwẹ wẹ egbe ma rran ijuẹ. Odẹ zẹ vbe nodẹ. I te do miẹn. Oh, wẹ sẹ. Ọ ladian ban rhie odaro vbe ukhunmwu nẹ. Mẹ tota te ima vbe kpa na. I te vbe do ghẹ ẹre. Wẹ sẹ. I ya ye ọma nẹ nian. Ọma nẹ. Do su. Mẹ do su wẹ. Ọ ha gu mwẹ su wẹ o. Do su mwẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ. Wa gu lẹ mẹ. Mẹ lẹ ne uwẹ. Mẹ lẹ ne uwẹ, ma wẹ na kugba mudia mwa. Ma wẹ mwẹ. Ivie, wẹ te mẹ na. La wo, wa yo sa wa yin, I gualọ okpia vbe egbe. Uhan. I wẹ mwẹ wẹ. I na tama. Aro, uwẹ rua o. Ma be ma, ima mwa guan. La zẹgele emwa na. La egbe. Ma tọ kpẹre. Uwẹ ya tọ kpẹre, ma ma ẹghẹ ne ọ ya kpa. Uwẹ rre emwa ba yi. Ma te khian lele, ọ wẹ ne ima werriegbe. Uwa werriegbe. Ewe. Inu ya, wa wi. Ya Osague. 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 Wo na ye? Ovbi Ẹdẹki ne ọ rre uwu odọ, ne Ẹdague ne ẹkpia ne ọ gberra. Sague, tama mwẹ wẹ uwẹ mwẹ mwẹ. Oh. Erha nẹ wẹ bu erha. Eh? U ma tama mwẹ wẹ uwẹ mwẹ mwẹ, ikpa. Ọ ma, a khian, ya ru iro kan, ya ru iro kan, vbene rhirhi a ru ẹre, ya guẹ. Mẹ vbe su wẹ. A khian. A khian. Ivie, mẹ na gie ọmwa na do tie uwẹ rre. U na gie na khama wẹ u de wẹ ọmwẹ unu. Ivie wa yi. Ivie, wẹ di sẹrriọ nẹ. Ivie wẹ. Obọ ni rhie ye otọ nẹ, ọ siẹ. Mẹ gie na do tie uwẹ rre, u de. Wẹ, ẹ mwẹ wẹ. Baba lahọ. Wa wẹ. Kẹ na kpa. Wa lele khian hiehie. Ne ọ rhirhi obọ gberra mwẹ ne I ta uwa ya fẹfẹ, ọ ye owa khẹ mwẹ dia. Wa wa. Wa wẹ, wa miẹn ivie na. Baba lahọ, mẹ sẹ vberriọ. Kẹ na kpa ya, emwi ẹmwẹ Osague, ne wẹ a die Osague. Ọ nu rhie owẹ fo. Baba lahọ, lahọ. Lahọ, baba. Wa ya khuo la khuo rrie. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o, ee, oghọdọ. Wa gu mwẹ zẹ ọdọ ni wẹ mwẹ ọnrẹn, wa gu mwẹ zẹ ọdọ na wẹ mwẹ mwẹ, a rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹvbo. Erha mwẹ yan ghe lele mwẹ. Vbọ siẹ? Vbọ sunu gu mwẹ guan? Ọ wẹ rhunmwuda I ma mwẹ mwẹ ne ogie. Ẹfe. Ẹfe. Ovbi Enogie. Ovbi Enogie ọghe Obebe. Ẹhẹ, ọnii a lọghọ vbe mwẹ. Egbe ọvbokhan, ẹ i ra na ya ruẹ ni. Ma miẹn ẹzọ na ya khuẹ ni, ẹzẹ ni, ne ima hia na ya sa amẹ ne ima wọn. Iran yan. Otọ iran ẹzẹ ni ye. Otọ ne ima na mu ugbo, otọ iran nọ, okpia ni wa fian, ọ na ya ne ima. Ọnii vbe, ẹmwẹ na ru, wa rọnmwẹ. Iye, amẹ, ọghe Osanobua nọ. Ọ ne ọ rhie sẹ evba ne ọ sa amẹ ọmọ. Iye, mẹ te rọnmwẹ. Amẹ ọghe Osanobua nọ, otọ ugbo vbo. Otọ ne ima na mu ugbo vbo. Iye, wa lele mwẹ vbe erha mwẹ. Da ya ẹdẹ rọnmwẹ orhiọn ne irọnmwẹ ye rọnmwẹ orhiọn. Ẹmwata, ọdọ na ye uwẹ na vbe egbe ọvbokhan, ne I ya fi ẹe werriẹ. Mẹ ne ọ gia ta. La owa rrie owa, ya sẹ evba gha zẹ kpa. I do ya emwi erha, uwa wa rọnmwẹ. Emwi kherhe ọ lẹ bun mwẹ dẹ, emwi kherhe ọ lẹ bun mwẹ dẹ. A bun wọn. De ne a khian ne erha do ye ubizagha mwẹ họ. Emwi ya ye. Owa wẹ te dee na. Wa khae. Wẹ do miẹn gia rrie owa na ya ta. Ẹ mu do miẹn. Wẹ do miẹn. Ẹmwẹ ne u khian tama mwẹ vbe owa, tama mwẹ vbe emwa na. Ivie. I wẹ mwẹ wẹ, I wẹ ne u gualọ aki ọkpa vbe ekhọe ruẹ, ne u ya ru ẹmwẹ mwẹ vbene I ru ẹmwẹ ruẹ. Ẹo, vbene uwẹ ye na, deba vbene uwẹ ka ye, ne uwa na mu egbe, ẹvbo ya vẹ lele uẹ khian. De ne ọ ye ruẹ sẹ? U gha kue ye obọ, u gha rọnmwẹ mwẹ. Imẹ ẹtin ni, iran ya khama erha wẹ re, uyi ne ọ khẹke ruẹ ni, a dẹgbe muẹn nu, ne u la o. Lare, ne I na wa ta kpa. I ma uwẹ na rọnmwẹ egbe vbe ẹdẹ nẹ na. A na ibiọmọ okhuo, wẹ mwẹ ẹtin ọkpa ne u khian ya ya ne ọdọ nẹ ne ẹrọ orhiọn a? Ẹo, wa gu nọ. I wẹ ne I tama ruẹ, I ma ru ẹmwẹ ruẹ. Ivie, Ivie. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Ivie, wa ya vbiẹ nodẹ. Wa vbe iye mwẹ gha rrie, baba. Ivie na sẹ nodẹ, wa ya vbiẹ. Ọ vbe iye mwẹ ya vbiẹ, iye te to ma vbe baba. Ivie, I ka tama ruẹ wẹ ne degbe miẹn miẹn okpia ne u ma họn. Ivie, wẹ ne I din nian, u na gba, u na lele gọ okpia ni. Baba, I ma yo. Emwi ne a ru ni wẹ, u ya kha. Ọ, I ma sẹ evba, baba, I ma yo. Ivie, u na rhie owẹ ra ka, u na rhie oyo lele, u na lele ku sa gbe owa. Baba, I ma yo. Emwi ne a ru gele wẹ, erha uwẹ khare na. Osagie. Ide. I ma yo evba ni, baba, I ma yo, I ma yo, I ma yo. Baba, I ma yo evba ni. U ya vivi gbama ni ke ya fẹ mwẹ obọ. Wa gualọ Osa gu emu rre keke ne ọ rhirhi gha ye. Ah, baba, baba, la wo wo, la, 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 la. Baba, tie ẹvbo ne egbe, ẹ ma ni yo, ẹ ma ni yo, ah. Ẹ ma ni yo, ẹ ma ni yo, baba, la wo wo, la, la, la. La, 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 la. Ẹ ma ni, ẹ ma ni, ẹ ma ni yo. Ẹ ma ni yo, ẹ ma ni yo. Ẹ ma ni yo. Osague! Ẹrhuwa. Osague! Vbọ sunu? Ọ diọn wẹ na do mu wẹ rre. Diọn wẹ wa do mu wẹ rre. Vbia o. Ọ wẹ ba vbe viẹ do rhie emwa na. Ye! Ye! Do iran, ọ diọn wẹ gi iran rre wẹ ne iran do mu wẹ rre. U ma ghẹ ya. Ọ wa mu ẹ. Ye, Ivie, wa gu. Erha mwẹ nọ, erha mwẹ vbe sunu. Wa sunu. Erha mwẹ, ọwọ Osague ya vbiẹ vbe nodẹ. Ọ wa mwẹ ovbiẹ. Egbe wa wọ mwẹ ye. A Osague. Ye ọsẹ mwẹ nọ, ọsẹ mwẹ. Ye, erha mwẹ mu ẹre ye ẹwẹdọ. Ah! Ẹwẹdọ? Ọ mu ẹre ye na. Wọ́n wá lé mẹ́ na, wọ́n wá lé mẹ́ na ya ivbi erha mwẹ ne ọ si a ye. Okpia na vbe suẹn, khian unu lele. Wa oghẹ. I, ọ ma mu ọrhirhi ma gbe ku wẹ, wẹ na fi la mẹ owa. Wẹ, vbọ khin? Nẹmwẹ, na kota nodẹ, I ghẹ ghi viọ. Ẹdẹ gue nẹ, ẹ na wẹ ne ọ wa viọ evba. Ovbi ẹre ne ọ viọ ẹre ọ wu wẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ ye ike. Wẹ ọ ye ike. Ne na miẹn wẹ emwi dan ne u gu ẹre owa mwẹ, ne ọ ma wẹ ya ota owa mwẹ, ẹ wo ne u ma re. Wẹ, u sẹtin vbe asọn sẹtin vbe avan yeye. I ka nọ mwẹ, wa kọlọ kẹ owa mwẹ. Uwa ne uwa. Wa ye khẹ. Wa khuo la khuo rre vbe agbọn. U dan mama. Mama. Ẹre wẹ na mama na. Wẹ na mama na. Wẹ ni gha zẹ lọghọ. Ọna mẹ, emwi dan ni wẹ guẹ nu ya wẹ obọ na. Emwẹ gua. Emwẹ gua. Wẹ gha zẹ lọghọ, wa ebe mẹ ne ra wu ẹmwẹ. Ẹ, sile wa re. Wa gbe vbe akọ wa gbe wa vbe yo. Ivie, ẹ ra wẹ do mu wẹ egbe, ọ wu mẹ unu. Ya tama erha mwẹ wẹ, I mu egbe. Vbene a ma zẹ Osague obọ nẹ, I mu egbe. Deghẹ la mwa rre. Emwi iguẹ imẹ ta vbe idia ye o, ẹgun mwẹ fi werriẹ o. Emwi iguẹ imẹ ta vbe ẹguasa o, wa ma ghe mwẹ ne I gha do ru uwa agbọn o. Erha mwẹ, erha mwẹ o. Ẹ wẹ mẹ ye wẹ, n do mu egbe ru mwẹ ọrọnmwẹ yẹn. Wa ye khẹ. Baba, Osague ọ rhie oya kua ẹkan. Ọ ma ladian ne baba, I mu egbe. Rhunmwuda a ma kpa ma eva. Ivie, mẹ ọ biẹ ọ. Wa na miẹn wẹ mẹ a gu ẹguan urhiẹ. Hàn? Ẹ, ma, la vbe. Iran na kpe ne iran rre sin. Te u ya mu egbe, te u wa ye ekhue mu mwẹ ra. Baba, ọ ma ladian ne I mu egbe, I mu egbe, ọ ma kpa ma eva. Osagie! Osagie! Dọmọ. Wa tọ kpẹre. Ẹ, vbe iran tie ọkhan ẹghẹ Osague, ya rhie ẹre gu mwẹ, mẹ wẹ ẹdẹ ne ọ ye yin evba. Ivie, u gele ghi mu ẹre ra? Ẹ, Ala, Ivie, mẹ guọghọ na kpaegbe. Lare, wẹ na nọ ma ma na. Ma miẹn wẹ na ne ọ ma ma na, ne I khama ruẹn. Ọ gha re ẹbo, ẹre u ya ne ovbi mwẹ ra. Azẹn ọre u rhie nẹ, ne a na miẹn wẹ mẹ a gu ọmọ ne imẹ biẹ guan ghẹ miẹn mwẹ vbe obọ. U kpa ẹre nian. Ẹ gha vbe rriọ, ne I gbe unu ẹkẹdẹ nẹ na kpa, I gha ye miẹn ọmiọn ovbi mwẹ. I gha ye miẹn ọmiọn igbua. Vbọ ye khẹ? Lẹwa! Emwi khọ. Vbe ọ wẹ vbọ ivie, deghẹ u mwẹ erha vbe ne ọ biẹ, mẹ ma rẹn. Ẹdẹ ne iran si obọ ye ua ro, ẹdẹ ne ọ khian ru erha ne ọ biẹ. Vbọ ye khẹ? Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Efe ne ovbi mwẹ. Uyọ. Enogie vbe owa. Ọ rre owa, wẹ ne I ye gie na tuọ. Ẹhẹn, de gberra hẹn. Ọma, deghẹ ne wa guan nẹ. Ivie, ẹ tota. Ivie, sikẹ mwẹ. Ivie, a i miẹn ẹghẹ ne a ya mose vbe unu. Kẹghẹ kẹghẹ ne I rhirhi ya rhie emwa ne ọ wa ha aro yan ru. Ivie, I ru ẹmwẹ ruẹ. I ho ne ima vbe wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọdọ mwẹ. U gha ku ye obọ, u gha wọn mwẹ. Kemwikemwi hia ne u rhirhi a gualọ, I gha ruẹ nọ. Erha mwẹ vbe kha sẹ vberriọ wẹẹ, deghẹ u na ku ye, u gha wọn mwẹ. Ọ wẹ iran dọlọ ukpẹ vbe uwa yi. Lare, ya tama erha wẹ, I i mwẹ ẹghẹ ne uwa. Erha imẹ! Ma i biẹ ọsẹ vberriọ, erha imẹ. Lare kẹ na kpa. Ẹgbẹe egbe mẹ wẹ owa na. Wa vbe ra. Ọkpa nẹ. Wẹ ma gba gue. Ao. Rhunmwuda mẹ vbe so dọ, ẹ ne wẹ tu wa gue a. Ao. U ma isuẹ? Isuẹ. Ẹ, usuẹ. Ma vberriọ. Agbọn ma wa. Ma. Baba, uyinmwẹ ne Ivie do gha yin, I ya ye uwẹ ghẹ sẹ nẹ ne a ya rhie iran ọda ne ọ khẹke ẹre. Vbe ọ ghi vbe sunu vbe okiekie na? Baba, Ivie na rhan unu kpama isikan kuọ ruẹ. Uwẹ, wẹ mwẹ ne I khare. Emwi ye emwi mẹ. Ọvbokhan gha fi ifẹn mwẹ ne ọ suẹn ọkha, u mwẹ ghe ne ọ wan ka ẹre nẹ. Gberra la owa, irẹn vbe gha o. Wẹ sẹ mẹ. Agbogun. Agbogun. Agbogun, ọ ho ne ọ ye ẹmwẹ mu. Emwi ye emwi mẹ ne ogidi kan yan kan. Ne ọ gha gbe owẹ ye otọ vbe adesẹ ore, ẹdẹ ya gbe, ikhuo ẹvbo ya ya lekẹn yọ. Agbogun yọ. Ọ wu nẹ emwi ima. Wa bu khian. Ẹmwata nọ wẹ mẹ ọ gie ne a nẹ mu uwa guẹn. Ẹdo wẹ ọmwa ne ọ fi obọ ye uvun yẹn, ẹ yẹn sa. Kevbe wẹ ọmwa ne ọ ye oha ya hu erhan ne iran mwẹ ye, ẹ ọ si oko si kpalọ. Wa eva. Akhuẹ, iro ne uwa rrie agọ. Wa ya khama ọdiọn wẹ a gbe ogun. Wẹ I ye dọlọ rhie uki eva nẹ ne ọ ya gu ovbi ẹre guan. Wa khama rẹn wẹ ọ gha gberra evba, emwi mwẹ hia fẹẹrẹ ne ọ lo, te I khian miẹn werriegbe. Wa tọ kpẹre, Ogiemwa, ma wẹ ne u khare. Enogie, wa tọ kpẹre. Vbe na yin egbe uyinmwẹ vbe na yin? Egbe uyinmwẹ nọ. La owẹ mu mwẹ. Ivbi aro. Ne owẹ mu mwẹ ba. Ọ na miẹn imimọ rrie owa wẹ, wẹ rrie owa imẹ. Ẹgbẹ zẹgbe la mwẹ, ẹ vbe mwẹ. Ẹghẹ ne I ya wa dee ne imẹ ya rrie uwu ẹse wẹ, mẹ i rrie owa imẹ, mẹ i vbe ne emwi mwẹ. Ẹgui. Rẹ ya wọ sẹ a? Ẹ vbe mwẹ. Ọ ma, I ghi gu ẹre rre. Ẹsẹ. I rhie ẹzẹ, I khian ya kpọnmwẹ, na ọnii te do tie ruẹ. Ne a gba gha khin. Ya yo. Sokpan I gie ọmwa ru. Ọmwa ne I gie ru ma rre, ọ rre ne a i gba khian. Ẹhẹn. Ọ ma, ya ye ughi yo yo. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ. Oghọdọ. Ọdiọn wẹ, Enogie ọ gie ima ke ẹguae dee. De ne ọ ma nọ? Ekatọ. Wẹ ọdiọn wẹ guan. Owe, Enogie ọ gie ima bu ẹre dee. Ọ wẹ erha uki eva nuẹn. Ya gu wẹ guan ghi viẹ. Dẹrriọ, emwi hia ne irẹn viọ nuẹn ne u lo, iran miẹn wẹ hia. Ewo. Ne te te dee. Eni wan wa bo khian. Deghẹ ọnii ẹre uwa rre ba, wa khama ogie mwa wẹ afẹmwẹ rre evba hiehie. Idibo rre ẹdẹ hiehie. Wa khama ogie mwa wẹ I mu egbe ne irẹn ya rhie ovbi mwẹ nẹ, ne ovbi ẹre. Wa wa. Mẹ ọ biẹ ọe, mẹ ọ ra. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne ọ ya si tan mwẹ obọ hiehie. Rhunmwuda wẹ, ọkhọkhọ, ẹmwẹ ne ọ khama obọ wẹ, irẹn ma gban mwẹ. Ẹdẹdẹ vbe ẹdẹ. Mẹ ọ biẹ ọmọ nii. Wa khama ogie mwa wẹ te imẹ i vbe khẹ na do mu igho yọ uhunmwu. Ẹkpa. Ọ mudia na vbe vẹ otọ. Ọdiọn wẹ, ẹdẹ kẹ ye yi, rhunmwuda eke ma ye yi, ọ wa ye rre. Talakpa ta otọ gie a ye rriọ. Ẹfẹ, idibo rre evba hiehie. Ọdiọn wẹ, wa khian na rẹ? Ne ọ ma nọ, mẹ vbe gu mwẹ ivie guan nẹ, ọ gha ku, ọ gha họhọ, wa ghe vbe afẹmwẹ fi uwa ye. Eke ne a rhie a ye rre sẹ. Osanobua o. Adesuwa! Adesuwa rre evba! Baba, gẹrẹ. Gẹrẹ, baba. Ẹ o, dẹdẹ ne u suẹn zuọ na. U viọ evbare ne ọmwa, u sa amẹ ne a wọn vbe na kpobọ rre. Baba, mẹ rhọkpa rre owa. Uwẹ? Mẹ rhọkpa rre owa. Ẹ o, wa ne owa Adesuwa ne u ma na ye ẹzẹ. Adesuwa, wẹ wa zua na. Ne u na da kpao bọbọ a. Baba, ẹ tie ẹbọ mẹ. Ẹ, do yẹ mwẹ. Adesuwa, Adesuwa, Adesuwa. Mẹ ọkpa rre owa na, ikpọnmwẹ Osa rre owa. De emwi ne a ru nẹ ẹdẹ na ra gbe sin? Ẹ ye ẹzẹ. Ọnii wa ko sẹ vberriọ. Deghẹ ne imẹ ya ko erha rre ba ni na ye ẹzẹ, mẹ ọ ye ẹzẹ nuẹn. Ọ rhe be eva gun nuẹn ni. Vbọ sẹ vbe a rre mwẹ? Ya rre wẹ do ne u khian miẹn ru. Adesuwa! Ghẹ, I ke ko ẹre, I na ye do vba wẹ vbe owa na. Enu ẹghẹ ọ wa rrọọ enu ladian. I gha rre do vba wẹ. Ọmwa ye ne ekhue mu. Wẹ ne iran mu nọ lele Ezekiẹl ya khian na, wa ghọghọ yọ. A die owa na. Ọ mẹ nene owa ye. Mẹ kpa ne uwa. Uwẹ ke dee na, ivbi ẹvbo rre ugbo. Wa gualọ. La wo wo. Eni ra vbe ru wẹ vbe ẹdẹrriọ ne I la wo ya bọ, eni vbe gberra nẹ. Ọ ma ya vbe wẹ nẹ, gbe gbogbo gberra. Ah, ọ wa kpakpa sẹ mwẹ vberriọ Osague. Lahọ, mẹ hia miẹn egbe. Ma miẹn egbe ẹghẹ, ẹghẹ avan, odẹ zẹ vbe akhuẹ. Ẹ? Ma, wẹ sẹ. Ivie, wẹ wa gele wẹ ẹmwẹ ẹsẹ vberriọ? Vbọ na họn ta ne u nọ mwẹ yi? Egui, a deghẹ u gele wẹ ẹmwẹ, ọ ke ne u lele orhiọn wẹ. Osague orhiọn mwẹ, I wẹ ne I tama ruẹ. I ma na miẹn ẹdẹ ọkpa, I he te tota. Orhiọn mwẹ sọtọ. Osague orhiọn wẹ, wẹ na wa gbele ẹga ẹre, gbele ẹga ẹre. Wẹ a gha miẹn kẹghẹ ne I ya dee nẹ. Orhunmwu ne wẹ khin vbe ẹvbo na. Ẹo. Wẹ ma gha rrie iko vbe ẹdọ, vbene ọ kan ghẹ ovbi ọdiọn wẹ ọ ghi ma nọ okhuo. Ghẹ, Bizugbe, egbe ne a ye na hia wa wẹ mẹ nẹ. Wọnrian, mẹ rẹn ọvbe uwẹbu uwẹbu nian wẹẹ, enogie ni ghe ọ sẹ ogun mẹnẹmẹnẹ yan kha wẹẹ, a deghẹ ovbi ọdiọn wẹ i ma ma na rọnmwẹ ovbi irẹn, otọ ne irẹn mu ne ima na mu ugbo, iran miẹn ima hia. Uhiẹn sẹ egbe ẹzẹ ne ima na ya sa amẹ, ọ wẹ ne ọ ye fi owẹ la evba, ọ wẹ ye owa khẹ irẹn dia. Osanobua mwẹ. Ẹ o, vbe khian na rẹ nian. Ọna wa ka obọ ya mwẹ ya ro usẹ vbe ohanmwẹ ne ẹvbo na khian ye, ke ukpọkpa ya mu ukpo eva. Wọnrian, vbene a khian na ya mẹ ma ẹdẹ hẹn. Ọtẹn mwẹ, ena ma sẹ ne a ya sẹtin miẹn ovbi. Ma to. Ena hia yi mẹ gha de kene uwẹ ye na, rhunmwuda orhiọn ọkpa gha zio, ọ i gbe ovbi. Erriọ nọ. Ọ ya mwẹ gha de na. Ẹ oghe. Vbene imẹ mwẹ wa ye, ọ wẹ na rẹn, ne ọ ma rẹn mẹ ẹvbo na rrọọ, ogbe yin mẹ ọkpo na, ọ ke evba rria ghe ka. A vule ma rẹn, ẹvbo ima na kevbe ẹvbo ne ọ dia kẹ gha rriọ vbe ikpia ẹfo, ẹ i ugbe koko ne ọ ra ghi kha. Ọ wa ke egbe ẹzẹ ya ladian vbe Agosagie, ya ma gu obọ ne ọ dia kẹ. I wa bu awa. I wa bu ugbo ẹre miẹn mwẹ, ọ wa Awa, awa. Ẹdẹ hia, ọ wa wu yo bẹrẹ. A miẹn egbe ọre. A miẹn egbe ọre. Emwi ne imẹ i rhunmwuda ẹre na. Te ọ khẹke ne a bu ọdiọn wẹ ima na, ne a ya mu iro na ma rẹn, a gha ghi sẹ evba, a i gu ezi yo wẹ, u gha na ghe Osa ogue na wa gha na, ne a wa iwerriọ wa. Ne ẹfe igho ovbi enogie na mẹ na rhie ovbi ọdiọn wẹ ima na. Erriọ gha wẹ, vbe vberriọ, oghe nọ. Ọ ye vbe te uwa rẹn ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn. U rẹn ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn. Ghẹ, vbene a ma na gele werriẹ ọvbokhan ni owa. Ẹvbo na gu ima. Ẹdẹdẹmwẹdẹ. U miẹn usẹ ne ẹvbo na khian ye, ukpọkpa ya mu ukpo eva. A wẹ da dọghẹ ya bolo a. Wẹ ru eni mẹ o. Ọ ghe iran wa tu owiẹ gu mudia nẹ. Mẹ gha mudia khọ wẹ. Ẹ mẹ wan fua. Ẹ o. Ayo. I gha do so do gbe. Ẹ wẹ mọto. Ọkpọrọ ka wa biẹ vbe ibu ẹmudia nẹ. Irowa. Ọma. Ẹ ko. Wẹ a do. Ẹ mẹ wan fua o. Awa. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ. Oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ. Oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Ivie kpaegbe, kpaegbe na. Vbọ khin? I ra ya ye egbe owa ban. I gha rẹn vbe erha gha tama mwẹ ẹse ne iran ya gbe Osague ua. Osague. Buhari wa tama ẹn ne ọ viọ emwi ọghẹe ne ọ lẹ ye owa rre. Egiẹgiẹ. Iye. Sague, Sague, Sague. Mẹ nọ ivie nọ lare. Sague, te ne mu ni fua. Erha mwẹ vbe eni wẹ ni, eni rre ẹvbo na. I ya gualọ isikhamwẹ wu. Gualọ isikhamwẹ wu? Ne uwa gha, I ru emwi sẹ vbe ẹbo, uwa la, uwa la. U viọ emwi wẹ na ne u gia kpa. Mẹ ọkpa hia si kpa vberriọ, wẹ te iye vbe nọ vbe viọ emwi ba ẹre ma. Ye! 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 Ivie vbọ khin, ọ sunu wa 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 sunu. Ivie ọre do tama mwẹ wẹ erha kẹkẹ vbe ne iwan eso, I ghi ho ne iran gha zẹ ghi iran gualọ isikhamwẹ wu. I ma na rherhe kpa nian, I ghi iran gbe wan. Ah! Vbiẹ ru, vbiẹ ru, vbe ọkpa ya rre a, vbe ọkpa ya rre ne vbe ọdọ a, ah! De te na ra gbe ya vbiọ na vbe gbe a, iye o. Ye, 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 mudia, mudia. Ọna ẹghẹ ne a ya viẹ. U la owa ne u viẹ, rhunmwuda I khian ti si ẹre rae. Ẹ ko gba lẹ ẹvbo na rre ye. Mẹ, imẹ ni rrie. Ẹ o, ẹ o, ye, ye. Imẹ ni rrie, ti a do gbe ni a gbe wa, imẹ ni rrie o. Ye, ye, ẹ ti si wọ kpa, ẹ u la owa ne u viẹ mi. Imẹ ni rrie, imẹ ni rrie, imẹ ni rrie, imẹ ni rrie. Ẹ o, ikpa, ikpa. Wa rrie. Wa rrie yo kpa vbe imẹ vbe, vbe ghi rrie o. Imẹ ke ni rrie, ẹkpa. Ẹmwẹ ne ọ rhie nene ya wu yọ kpa vbe imẹ vbe o. Iye, ah, u vbe ghi rrie na. U vbe ke ne ọ rrie, ẹmwẹ ke ne ọ rrie, ẹmwẹ ke ne ọ rrie o, wa bu mwẹ rre. Wa rrie. U vbe ke ne ọ rrie, u vbe ke ne ọ rrie, wa kpa vbe imẹ vbe o. Ẹ mọ kpa ya gualọ. Ah, u vbe ke ne ọ rrie, wa kpa vbe imẹ vbe, u vbe ke ne ọ rrie. Ye, eke ghi ya ye, ya gie ugbo. Ah. Iye. Ẹ o, wa rrie. Ẹ o, Osanobua o. Ẹ o, wa bu mwẹ rre o. Iran rrie rrie o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ iye mwẹ danmwehọ o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ iye mwẹ danmwehọ o. Ikpọsa. Ọ da Ikpọsa. Baba, ma tie wẹ. Ibizugbe. Wa rrie evba asọn na rẹn. Ne u na khian vbe na khuikhian. Orinmwẹ ne okhuo ya mwẹ khian Adesuwa. Vbọ sunu? Ovbi ẹzọ ọkpẹn ọ sunu vbe owa ne owiẹ, I na gu ẹe guan. Ne ọ ya kpa yan owa rre ne owiẹ Adesin, ọ ma ghi la owa. Vbọ ye? Ọ ye ẹse, Adesuwa vbe ovbi uwẹ na, ọmọmọ ẹre nọ a? Wẹ wa yayi wẹ ọ wa mwẹ fọkpa ikike emwi ima na vbene ọ digba sẹ, Adesuwa na wa wia. A? Ẹ, ọtẹn mwẹ, Ibizugbe. Adesuwa na, wẹ yan ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ. I ye ẹmwẹ ọnrẹn rre ẹghẹ yeye. Ne u na ye ẹmwẹ ọnrẹn ku, a de te ọ ghi rọnmwẹ ọdọ rre owa ọdọ ẹvbo, wa gha rre ukpa gualọ khian vbe asọn na. Ẹghẹ ne irẹn ghe ọrọnmwẹ ọdọ nẹ, irẹn ghe ọ rre owa ọdọ nẹ. Emwikemwi ne I rhirhi a gualọ vbe obọ ẹre, ọ viọ ya gu mwẹ. A miẹn iyan, a miẹn ọghẹdẹ, iran ya ko gu mwẹ, uyẹn sẹ egbe igho. Ẹghẹ ne afianma i gu imẹ. Osa, I ra rrie owa. I bẹghe ẹre nẹ wẹẹ, asan vbe otọ ẹre obọ ọkpa rere ruẹ na nẹ. Ẹmwẹ wẹ gu imẹ guan na. Ne uwẹ ghi na rre ukpa gualọ ẹwe ne khuikhian uwu ebiebi na. A deghẹ uwu unu a khian ebiebi, u yu ukpo ye ovbi ẹ. Ẹwe ne gu imẹ tama uwẹ mẹ gualọ. Ọmwa ne agbọn tama ẹ i gualọ. Ogieva mwẹ. A rrie owa. A khian vbe odọ, u ma miẹn emwa agbọn tama mwẹ. A ghi kpa. Ye, ye, ye. Rre ukpa gualọ okhuo ọkpa khian uwu ebiebi na. Ọ ma rẹn ọdọ owa. A khian. Iran so emwi ye ọmọ. Ye. Ye. Ani khin? Kẹrẹ, bu wa. Oi, erha mwẹ nọ, wa sunu. Ọ gualọ Osa gbọn wo. Erha mwẹ, okpia na vbe suẹn. Ọ ma fi werriẹ, ọ gbọmọ yọrọ. Uwa khian khian nẹ. Ima sẹ do tota ye emwa na nẹ. Ah, emwa. Emwa i gu uwa. Erha na do vba ima eha mwa, ọnii ma rriọ ima fo. Mẹ okpia ni biẹ na. Ọ ma, ye deghẹ nọ, ne ima vbe ivie gualọ eke lele a rrie. Uwa ghi rrie. Uwa gualọ eke lele a rrie. Ya lele uwa. I ghi lele uwa. Desuwa. Desuwa. Wa ye ne ovbi adẹsin. Ma ye rhọkpa. A wo wẹ ne I kpa ye owa rre. Eo, udu wa be emwi kukherhe ne owiẹ, I na guẹ gui. Ẹ u na wa la ẹvbo usun na gu mwẹ a zozo khian. Adesuwa. Desuwa, u mwẹ ẹko khama wẹ. Wa wa rẹn ghe owa na wa khan wẹ, vbe u mu egbe uwu ọdọ ne u rrie, u wa ẹko rhie ne uwẹ ne u kpa ye owa na rre. Ebe va gu nuẹn ni, I wa hin, u rhie fua, arere ruẹ ma gba, ẹ mẹ wẹ. Wa gha ọgha na ko, Okobo, I ghe wẹ nẹ, I ra ye obọ do ọga ya aro gha ghe wẹ. Kpọnsa, gie a la owa. Itẹban. Itẹban, igbẹrẹ mẹ o. Ivie, mu mwẹ rre owa. Ivie, ne mu wẹ wẹrẹ wẹ. Ivie wa hin wẹ nẹ. Iye. Ẹu. Yekọ. Yekọ. Ivie, ọnii rhie ma wẹ, I lele imẹ gberra emwa. Ka gu ẹmwẹ mwẹ, wa mẹ ghe emwi ne ọ sunu na. Ye. Yekọ. Yekọ. Ka gu emwi na. Ya, ya. Wa mwẹ a gbuẹ. U ya dee rae. Sago, wa kpa mwẹ rran. Yanyan ma mwẹ wẹ u mianmian mwẹ. Sago. Ivie, I khian mianmian wẹ. Ẹ? Emwi ni do ru vbe agbọn. Owẹ wo wa ghe vbe ẹgbọ. Hia, a wọ guguan. Ẹ i ghe mwẹ, wẹ miẹn ọẹn. Vbe ọ ma miẹn ọẹn? Wa la, wa gualọ eya. Wa gualọ eya. Gualọ Sukoni. Wa zẹzẹ. Uhunmwu ẹmwẹ ne ọ ma kẹ ne ọ rhie nian. Wa ma miẹn ọẹn. Wa ma miẹn ọẹn. Wa gie ẹre. Ọ rre, tama wẹ ọdiọn wẹ ọ gi ima rre. Ọdiakpa. Uwẹ ne ọ khare. Ọ gha khọn wẹ, ya rhie ẹre. Ọdiakpa. Emwi do ru uwa agbọn o, evba guẹ ita ghẹ ghi lagha ma o. Iye ọgbẹtin, Osague ma wu, ẹvbo, ọ miẹn emwi ne ọ wẹ iran re. Ọvbokhan kọn gbe. Ne I ghẹ ghi yo iyo vbene imẹ ye na. Ne I ghẹ ghi yo iyo vbene I ye na. Osague obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ. Yọ pia vbe agege ne I ya lodẹ, ọ wẹ ne I ghẹ ghi ru, vbe a ghi ru? Vbe a ghi ru na ghi kpokpo imẹ kpokpo ọmọ yi na? I ma miẹn vbe obi vbe ẹvbo, I ma miẹn iran kpokpo imẹ yi na. Ẹdẹ egbe Osague nọ mwẹ. Mẹ te kpaegbe vbe ukpo, ọ sẹ ugbo nẹ. Ọ sẹ ugbo nẹ, vbene uwa ya rre, ọ ya mu egbe ẹzẹ. Wẹ ghe vbenian, vbe a ghi sẹtin ghi. Agbogun. Agbogun ne ọ do ya wegbe ma khọ mwẹ, ma khọ ọmọ ne Agbogun. Vbe a ghi ru ẹre? Vbe a ru? Ọ wẹ ne I ghẹ ghi ru ẹre. Iye, wa ghẹ nene emwi ne uwa ru, a tie mwẹ. Evba ne uwa re, ọghẹdẹ eso rre evba nii, ne I ya lẹ a ni te ba iwinna ne ọ ka rrọọ. Ne imẹ ghẹ gbe okhuo, ọmọ rrọọ ne a ya gie Osague nọ mwẹ. Erha agbọn ke emwi dee, egbe okhuo mwẹ, ọmwa mwẹ egbe mwẹ, ọmwa mwẹ a gbe mwẹ ne I gha rri evbare. Wẹ sẹ ọmọ, do gu mwẹ la vbe uwa ni ladian, ne u vbe sẹ owa. Wẹ sẹ owa. Ọ ye je ya rre ota ni do che ẹsẹ ni. Erha wa rre agbọn, Agbogun vbe a yin uyinmwẹ ne uwẹ yin da mẹ na ne u a yin. U ghẹ mwẹ wẹ imẹ ke degbe, dọmwa ne a ghi tutie. Ẹrọ, Osanobua rrọọ. Osa ne ọ khọkhuo ne ọmwa ọrọre, a miẹn egbe. Ẹ ma ma miẹn egbe. Wẹ ku ẹre wẹ Ivie khare wẹ irẹn ghi rọnmwẹ Ẹfe ovbi Enogie? Ẹmwata. Ọ wẹ Osague irẹn ya rọnmwẹ. Ọvbokhan okpia ni. Ne u sẹ ye iran wu sẹ otọ, vbe iran te miẹn evbare dẹ ọba kua. Vbe a na sẹ miẹn agbọn na, a ru emwi ne ẹmwẹ asọn iran do ya khin nẹ ma. A ru imẹ. Ọ vbe Enogie khian wa rrie na, ya te wa ghọghọ. Wa la wa gia rrie ẹzẹ na rrie, wẹ ne ọ mu sẹ khian lẹdẹ vbe obọ te mwẹ rẹn. Dee! Dee, emwi ne ọ ka wẹ vbe na yi? La okhuo, ẹ dede tie ẹbọ mẹ, wa wa tie ẹbọ mẹ, wa gbe emwa, wa lọghọ zẹ ne ọ ma ma na yi. La biẹ egbe mẹ! Ẹwẹ! Wa la wa gia kpa, ẹ ba mu gbinna. Unu wa ya gualọ wẹ. Mama miẹn. Wẹ, wa kha ẹ? Ma gualọ rẹ, mama miẹn. Wa ma miẹn Osague. Ẹ o. Vbe ẹvbo na, wẹ i khian ẹre? Ima wa gualọ, ya vbe na gualọ, mama miẹn. Ọnii nọ wẹ, usugba, usugba, ọ ya khama ẹvbo gualọ, a i rriọ. Wẹ ya ẹre mẹ gualọ ẹ. Wa ma miẹn. Ẹmwata wa ta na. Ivie vbe ẹvbo ni? Ivie rre owa. Wa guan nẹ. Ọmọ imẹ rre wẹ ne uwa gba ọghe, ẹ vbe rre owa. Vbọ ghi dia ẹre? Ọma, wa la owa. I wẹ Osague vbo? Wa rre Osague lẹ yi. Baba, I ma emwi ne u guan ta nẹ, baba. Ọma, na sọn wa yo. Baba, te I ya rre wa ye mwẹ. Wa ya oyi. I ghẹ Iziegbe rriọ wẹ emwi sẹ iye mwẹ wẹ, ẹre na ya khian na ya ghẹ. Ivie, ọ ma mu ọrhirhi ma gbe kuọ wẹ. U na rhie owẹ ra vbe iyuẹ ka a rhie odọ iyuẹ. Ivie! Dọmọ ne uwẹ tama wẹ ke a rhie odọ iyuẹ, dọmọ ne uwẹ i khama wẹ emwi sẹ iyuẹ wẹ ke a khian. Iziegbe tama mwẹ wẹ emwi sẹ iye mwẹ wẹ, ẹ na tu lẹ mu a khian. Baba, I te to ghe ma wẹ, wa wo ghe ta, Iziegbe rhie ba evba na tie na nọ. Ẹ ma, Iziegbe rhie ba, mẹ ne Iziegbe. Arera, ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ rera. Iziegbe, a wọ rhie ba evba, tie mẹ, tie mẹ evba. Yẹdẹ. Ghe, ne I khama ruẹ, a gha miẹn wẹ te u ye ne ọkhan ya si kilo. Emwi ne iran ruẹ, uwa ye ne Iziegbe ya si kilo. Baba yẹn ro, ọ rhie ba na na tie na na. Ọwa, ọwa ma, ọwa ma, mẹ ke na tie. Ẹmwata nuẹn, ẹ i wa gualọ obọ wẹ zẹ. Rua! Ẹmwata kele ne wẹ do khama ivie wẹ ghe emwi su yọ wẹ a? Ẹ wẹ ne ọ ta? Mẹ nọ. Wẹ nọ. Ẹ ma hẹ. Osagie! Osagie rre evba! Baba. Dale. Ẹ, ni kama, ke ẹ na kpa. Ẹ gi fi dele gbe fi wẹ la owa na rre. Wa, I gha miẹn owẹ ọre, ovbo ọre, hiehie, ọ nu yọ wẹ fo. Ya gha ẹ. Wẹ. Mẹ a khama uwẹ vbe ẹvbo na, wẹ oluwẹ a rhie ẹmwẹ ni bẹta. Mẹ ma rhirhi werriọ ma iya mẹ werriọ ye. Aye, ne I ya do mianmian. Ọvbokhan vbe ivie wẹ ku ẹmwẹ ọnrẹn. Ivie, mẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ya mu ọnii fua na ta ẹmwẹ agbọn. Ẹmwẹ ọnii ghi ẹdẹ rhie mu orhiọn ye. Ọ ya khama ne mu ọnii fua na ta ẹmwẹ. Ẹmwẹ ne I gha họn, iye Jesu ya sa mẹ. Vbe ne a gha ta ne ọ kan ruẹn, I do guẹ guan. Ikpa ẹdẹ ne ọ hin wẹ. A wẹ ghẹ ghe ọvbokhan okpia ni ne ọ ma zẹ ọse ghe ọ lẹ vbe ẹvbo ghe ọ ye uhunmwu abibiẹ. Wẹ vbe ẹvbo na. Ọse mwẹ. Mẹ ọ rhirhi gha die ẹmwẹ ivie, ẹ i re ẹdẹ rhie mu orhiọn ye, rhunmwuda ẹghẹ ne ọ ya rre ọmọ orhiọn gberra nẹ. Lare, emwi ọkpa ne ọ ma gu ẹre, ọ wẹ Osa ru ẹse ne ọmwa, ẹ i re ne wẹ gha lele khian. Khẹ, wẹ gha rẹn ni vbe khu wẹ wẹ ẹmwẹ ivie gele rre uwẹ orhiọn, ẹghẹ na ọ khẹke ne uwẹ ya sikẹ ọre. A ghi rẹn emwi ne ọ khian. Han, wẹ tama wẹ. Na na miẹn wẹ ivie ghi mwẹ ọmwa rhọkpa na nian. Okpia rhọkpa rhọkpa ghi rrọọ na ne ọ i gbe gbele lẹ. Wẹ nana, eban wẹ a miẹn ukpa miẹn odẹ, lasa ke ne ọ ye. Miẹn na da igban gban gban. Egbe na wa ghe na nian, wẹ rẹn wa mwẹ orhiọn ne ọ ma gu ẹre, tota mwa ruẹ. Han? Emwi eso a ye ne ọ wa derre ne ọ ye ne ọ na miẹn wẹ Osa ba Osa do gban nọ. Wa. Ẹghẹ na khẹke wẹ ya sikẹ ọre. Han? Ẹre na o. Wa ru emwi ne I tama ruẹ na. Ẹmwata ọta. Ẹmwata ọta. Ọ na mẹ a tẹ vbe mu na o, ri, ri, ri. La, u gha khian tie mwẹ. Edobo erọ, edobo erọ. Wi a do. A ẹko. Vbene wa yin egbe uyinmwẹ vberriọ nii? Ẹmwẹ mwẹ, I ma na ru vbenian na, orhiọn mwẹ khian ghọghọ, rhunmwuda Osaguẹ orhiọn mwẹ, la ẹgbe wọn, ẹgbe. Osaguẹ orhiọn ruẹ, ọnii ọre izie ne uwẹ ma na ya miẹn iye uwẹ. Ọnii ọ si ẹre, ọ mwẹ gu mwẹ ladian vbe owa rre, rhunmwuda erha mwẹ viọ emwa ye owa ne iran gba oghe mwẹ, ọ mwẹ gu mwẹ ladian. Ọ si ẹre, la wo wu, wa wẹ, u gu mwẹ ra khian, u ya nẹ ẹmwẹ ọnrẹn mẹ, vbene ọ ghi vbe ye ru do tama mwẹ wọn. Wa wẹ, gu mwẹ ra miẹn iye. Evba ni mẹ ke dee na. Wẹ sẹ, I mwẹ mwẹ gbe. I ma na miẹn wẹ, I sẹtin orhiọn mwẹ sotọ. Wẹ sẹ vbene egbe ya gba mwẹ, wẹ sẹ. Egbe ya ko vbe rẹn a. Vbe uwẹ, I rhie vbe te emwi ye mwẹ nian. Ọkpa nọ, wẹ ne u ya miẹn iyuẹ. Ya gbẹlẹ ẹdẹ ọkpa ya khian. Ọ ma khian do gha rrie owa. Wa kpa. Wẹ ghẹ, wẹ gu mwẹ sẹ uwẹ. Ide emwa ne erha mwẹ khian lẹ kpọlọ. Ota, ọ ru su, owa mwẹ rre emwa. Aye. Je. A ni khin o, inu kọ ni vbe dian. Ọye mẹ. Ọre vbo? Je, imẹ te vbe do nẹ ẹmwẹ vbe obọ. Dede gun ẹmwẹ, kẹkẹrẹ vbe a dee. Hey! Ugbẹnua! Uwẹ tutu na mẹ te ti mẹ ẹmwẹ kẹkẹrẹ ne a dee. Emwi rhọkpa kha wẹ, urhu wẹ ọye. Ije, ẹ wẹ hu ni a miẹn. Emwi rhọkpa vbe wẹ. Ẹ gu wẹ na do a mẹ mọta wẹ ti mẹ ẹmwẹ. Rhie ẹmwẹ mẹ o. Rhie ẹmwẹ mẹ kẹrẹ urhi rhie lẹ yi, rhie ẹmwẹ gu mwẹ. Ije, a miẹn ọe. Rhie ẹmwẹ gu mwẹ, vbe a na miẹn ọe? Vbe a na miẹn ọe? U ma miẹn ẹmwẹ gu mwẹ. Ah, ẹ kẹrẹ urhi rhie lẹ yi, ya rhie gu mwẹ. Ya rhie gu mwẹ. I gha sẹ rhie ẹmwẹ gu mwẹ. I ma gu uwa ya dẹ ni. Ma kpara, I ma ye egbe mwẹ khian. Rhie gu mwẹ o. Ama. Desuwa. Ẹ, baba. La aro mwẹ. La wẹ ne u ya mu akeke, wa mwẹ egbe mwẹ nẹ. U rẹn ẹmwẹ ne I khare? Baba, I sẹtin. Uwẹ? I wi sẹtin. Wẹ guan ẹko vbe ọso. Adesuwa, Adesuwa, Adesuwa. Ọkpa iyeze iyo erhan. I da vbe ko ega de na wi vbe do a ma khẹke. I sẹtin. Ghẹ, vbene a na miẹn wu sẹtin ni, ọmwa ne u rẹn ghe ọ gha sẹtin lẹ, u ya rhie ẹre. Wọn? Iye ọvbokhan, ya rhie okhuo. Ah, Desuwa, u gha gberra evba, a giagia ruẹ banbanna. U wa gberra evba, a giagia ruẹ. Desuwa, wa khare, ẹmwata gele nọ, ọvbokhan gha fi ifẹnmwẹ ne ọ ya su wọn kha, u rẹn ghe ne ọ wan ka nẹ. Ọ na ma ne uwa iyuẹ gba so. Iran wẹ te emwi ye vbe ladian wẹ. Desuwa, ọ ma mọ rhirhi ma gbe ẹguọ wẹ, wẹ mẹ a rrie okhuo. Ọ na ma ne uwa iyuẹ ye, ẹ o lare, iyuẹ tama imẹ ọ khu irẹn. Ọ tama ghe imẹ ọ khu irẹn a? Vbene I gu ẹe guan na, te ẹgbẹe mwẹ khian họn ẹmwẹ na, uwa kpa nian, u bu iyuẹ, ne u ya tie ẹre ne ọ do rhan etẹn mwẹ ne u ta na ma ẹgbẹe mwẹ. A deghẹ ẹrriọ, emwa ẹgu ikpe guọ khua ẹre. Ẹgu ikpe guọ khua ẹre. Ijo, I tie. A tama egbe ruẹ ghi yan o. Ọ ma, ye owa khẹ mwẹ dia. Orhu erhunmwu ne I rhie ne ẹdẹ na khin, Osague ne ọ rinmwẹ nọ, eke ne ọ rhirhi gha ye, gie agbọn ma evba asọn, gie agbọn ma evba avan. Ẹ gie ẹwu, ẹ gie ẹkhuọnmwi. Ne ọ ya kpa ke ẹdẹ ne iran dee nẹ, I ma ghi rẹn muẹn. Gu mwẹ rẹn muẹn vbe asọn, gu mwẹ rẹn muẹn vbe avan. Eke ne ọ rhirhi gha ye, gie ẹmwẹ mwẹ gha fian ẹre, ẹwẹn mwẹ eva ne I ya koko Osague ne ọ rinmwẹ na. Gie ẹmwẹ mwẹ gha fian ẹre eke ne ọ rhirhi gha ye. Gie a mina miẹn mwẹ vbe asọn, gie a mina miẹn mwẹ vbe avan. Gie a miẹn mina miẹn mwẹ, gu mwẹ rẹn muẹn, ne imẹ miẹn eke na rẹn wẹ ọ ye rre agbọn, orhu erhunmwu ne I rhie nẹ na khin. Ne u la wo wẹ na kpokpo emwa eva na ni, ọ ma ọkpa ma eva. Ẹ gie obọ erha gbe ne a wẹ obọ iye nọ, ẹ gie obọ iye gbe ne a wẹ obọ erha nọ, ẹ gie obọ ẹvbo gba ẹre. Emwa ya fẹẹfẹẹ ne ọ ghi kpokpo emwa Osague, ne ọ ghi khuẹ khian na nian, ne ọ ghi khuẹ khian na nian, ye emwi ne ọ ma ọkpa eva, orhu erhunmwu ne I rhie ne khian na khin, gie iwinna egbe iran mu iran. Ọdiọn wẹ, gie iwinna egbe ẹre muẹn, ọ wẹ ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ. Ẹmwẹ obọ ya tọlọ egbe ẹre, emwa ya fẹẹfẹẹ ne ọ ghi mwẹ obọ vbọ vbe egbe Osague ne ọ rinmwẹ, a biẹ vbe ẹvbo, ẹ i na biẹ. A biẹ vbe ẹvbo na biẹ. Gie iwinna egbe ẹre muẹn ne ọ miẹn eke na so emwa vbe obọ vbe ẹku. Ọna do rhie ne uwa ba, ọna do rhie ne ẹdẹ ba, ọna do rhie ne Osa ne udazi ba. Wa ya rhie ye Osague ne ọ rinmwẹ o. Wẹ ma yẹn ẹmwẹ. I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ghi sẹ wẹ ma ne I gha rrie owa iye, ne u ya na ẹmwẹ ọnrẹn vbe obọ iye na. Iye wa vbe iye, iye kue vbe a na mẹ wẹ do gualọ emwi rhie ne irẹn. Ẹmwata. Ọnii rhie ma wẹ iye ma miẹn ovbi ẹre. Ọ ma miẹn. Di mu wa ru wẹ, I wa mianmian ẹmwẹ ọnrẹn nian, I khian ọnrẹn ye orhiọn rre. U vbe ta imẹ na re? Ọ ma. Ẹmwẹ wẹ. Uwẹ hin wa gbe egbe uwẹ ya ru ẹmwẹ ọmwa. Wa gbe egbe uwẹ wa yọ. Ivie, vbe ọ ye? Ma vbe tuẹ mwẹ ọbokhian. Ọbokhian? Ẹhẹn, vbe ọ rhirhi gha ye, I do tuẹ, ma ga mẹ ya ota. Wẹ sẹ, I gualọ tuẹ wẹ. Ivie, u ma ye ya bọ mwẹ. I ya leke ne I bun ya rre evba, ne iran khama wẹ a rrie, ọ ya ghọghọ, rhunmwuda mẹ ne ovbi ogie khare wẹ irẹn khian rrie ẹre. Rhunmwuda aro ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, ọ ye ya vbe si egbe ne I na mudia khẹ ruẹ. Lare, ẹ fi ota vba na, a danmwẹ ẹmwẹ ne ọ ma kulu ẹre ladian. Iye. Ivie, iran na wa yin egbe uyinmwẹ vbene a gha re. A tu wẹ ghi mwẹ mwẹ. U ma rẹn mẹ te vbe rhie ọnii ta yi. U yerre ghe ovbi ogie nọ. Mẹ vbene a ru wẹ, egbe wa wọ mwẹ. Ma ghi rre. I ya khama ẹn wẹ ẹdẹ ọvbehe ne ọ dee, ghẹ ke ẹdẹ rhiẹnrhiẹn wẹ sẹ vbe ẹre na. Ọ tama iran vberriọ. I de wọn. Sia. Wa wẹ egbe a dee wẹ ẹko ma rhirhi rẹn sẹ vbe ẹre na. Ẹdẹ ọvbehe? Dede rre wẹ ne ima dee. Ẹdẹ ọvbehe na, ẹdẹ ọvbehe. Ẹ, ma rre, ma rre, ẹdẹ ọvbehe, ma rre. Mẹ ya ye Osague wu, unu ẹghẹ iye na, I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma gie gu mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Vbene ota ye ọre I vbe rre ban, ọ rhie okhuo a dee, vbe ọ khin vbe a ye? Ao, Osague sẹtin ru egbe vberriọ nii. Ivie. Osague sẹtin ru egbe vberriọ nii yeye. Ivie. Oi. Zẹvbe. Ke wa do khian sẹ kene uyi ma vbe rẹn. Dẹ, ẹ khama mwẹ wẹ ẹmwẹ Osague, Osa emwa na ro. Rhunmwuda, I ka khama ruẹ ne u mianmian ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ gha wegbe rrie ẹvbo na, ẹ wọ ghi rre na. Ọ mianmian ruẹ nẹ. U gha ta imẹ na re? Emwi ne I tama ruẹ, a deghẹ uwẹ gele lu ẹre rre uwẹ. Wẹ ruẹ, do gele ru ẹmwẹ ruẹ. Ọ ghi si ẹkẹkẹ ne I ya dee ne ọ ya kpa ẹvbo na rre. Ọ ma rre, ọ ma gie uhunmwu guẹ. Wa rre emwa na, wa do ẹkian ruẹ ẹmwẹ ọmwa. Ẹ wẹ ne u lele ẹfe, rhunmwuda ovbi ogie ẹfe khin. U gha nọ emwi, ọ wa viọ ẹre nuẹn. Wa rre emwa ne ọ wa gbe egbe ua ye, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, Osague, Osague. Ọnii a wa lọghọ. Owẹ mu mwẹ, owẹ na bata. Emwi mẹ mwẹ do ru vbe agbọn ghi wo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi ni do ru vbe agbọn ghi wo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi do ru vbe agbọn o, iye na biẹ mwa o, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Evba guẹ i ta o, ghẹ ghi lagha mwa o. Evba guẹ i ta ye mwẹ o, a ma ghe mwẹ, ghẹ ghi lagha mwa o. Amẹ wa rhọ kpatọ vbe eya. Ugbẹ na khian vbe a ye. Kọyọ, kọyọ, kọyọ. Ye la emwa na da ye Osague a? Emwa nọ? Ya te mi ye. Iye Osague? Ẹ ye. Mọ iye, jaja emwi rhọkpa. Ẹ o, emwi rhọkpa, kọyọ. Bo wa ye, kọyọ. Iye Osague, kọkpa ma eva na gba winna vbe ẹdẹ odọ ni, yọ gie wọn uguẹ. Osague gie wọn uguẹ? Ẹ ye. Osague ne ovbi mẹ? Ẹ ye. Egbe na? Ẹ ye. Ọ ma wu? Ẹ o. Ẹ o! Osanobua wẹ sudazi ne ọ bu ekpọnmọ wọrọ ọmọ wẹ. Osague ne ovbi mẹ rre agbọn. Ẹ ye. Ọbọ khian ni mẹ o. Kọyọ. Osague ne ovbi mẹ rre agbọn. Ẹ ye. Ọ rre agbọn. La owa, la owa, la owa, la owa, la owa. Osa wẹ sẹ. Ọbọ khian ni mẹ. Ọ rre agbọn. Ẹ ye. Hey, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. I do nọ wẹ de tu irẹn mwẹ Osague ke ẹdẹrriọ a dee. Irẹn mwẹ nẹ, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Je. A vbe oghugwo ne ọ tuẹ nẹ? Ọna Osague gie ọhun bu mwẹ a dee. Owinna gbe mwẹ, emwi ọkpa vbe kọn aro. Mẹ ra vbe a ye miẹn ọmọ okhuo vbenian. Iye. Ọnii ne Osague rhie okhuo nẹ. Na nọkpa kevbe imina o. Ana khin. Sague, eo, u mwẹ egbe. Urhukpẹ ne I ya mudia khẹ wẹ Sague, erriọ u do ru mwẹ. Eo. Ana khin na. Ma rẹn dẹ, wa ru suẹn vbe idigua mwẹ oha na nọ. Ẹsẹ yọ lare. Sague mẹ, idigua mwẹ oha. Eo. Osague. yayi. Mẹ ye gha tie egbe mwẹ na da mwẹ. Mẹ na nọ, ẹ tie egbe mwẹ na da mwẹ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ oghọdọ, ee, oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ dobọ mwẹ o. Ẹdẹ ya kpeta kha wẹ, ọmwa ne ọ yẹ mwẹ, ẹ a yẹ mwẹ. Ẹmwata ni. Ẹfe ne ovbi mwẹ, wa ma, ẹgiẹfẹ ma fian hiehie. Ogie mwa, ọyọn ẹre erha, ma vbọ re, ọse kankankan, ẹ ma vbọ re, eni ma vbọ re ye. Uwẹ a tọ kpẹ wẹ sẹ. Ne ogieva, I gha họn ne I ya vuo ma uwa nian wẹẹ, ovbi mwẹ ghi viẹ, miẹn ku ima mwẹ nẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na wẹẹ, irẹn mu egbe ne irẹn ya rọnmwẹ ẹfe. Na lahọ, wa gha re sẹ ẹguae, wa ghi khama ogie mwa wẹẹ, te imẹ i khẹ ne a do mu igho ye unu. Ọdiọn wẹ, wa tọ ukpẹ. Uwẹ sẹ. Ẹmwẹ hia fẹẹrẹ ne uwa gu ma guan na, ma gha sẹ owa, ma gha vbe gu enogie guan. Ọ vbe khẹke. Vbene u ya gu ma guan na, ma vbe gu ẹe guan vberriọ. Na wẹ sẹ. Wa tọ kpẹ ọdiọn wẹ. Lẹ vba sẹ vba wẹ, ovbi ima ghẹ ovbi enogie. Ọ wa gu ma vbe emwa. A i te ne ọ wa zẹ unu nuẹn. Ivbi ọwa nọ. Ẹvbo mwa, I tu uwa ya. Wa tọ kpẹ. Zẹ vbene ọ gha mwẹ ẹdobọ ta ẹban, vbe ọ ghi mẹ, a i khian rhie ẹghẹ ne ọ kpẹ gbe yọ. Ẹo, ẹ vbe kpẹ gbe hiehie. Ya i sẹ owa, a gu erha mwẹ guan. Emwi do ru uwa agbọn o, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha ma o. Emwi mẹmẹ do ru uwa agbọn ghi vbo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha ma o. Emwi ni do ru uwa agbọn ghi vbo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha ma o. Emwi do ru uwa agbọn o, iye ne ọ biẹ mwa o, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha ma o. Evba guẹ i ta o, ghẹ ghi lagha ma o. Evba guẹ i ta ye mwẹ o, a ma ghe mwẹ, ghẹ ghi lagha ma o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ iye mwẹ danmwehọ o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ iye mwẹ danmwehọ o. Uhunmwu ma sẹ eke ne ọ rrie, iyo, ghẹ mudia o. Uhunmwu ma la ye owa rre, wa ma ghe mwẹ vbe ibiẹ mwẹ gha rrọọ iku o. Emwi guẹ i mwẹ ta vbe idia ye o, ẹkun mwẹ fi werriẹ o. Emwi guẹ i mwẹ ta vbe ẹguae o, wa ma ghe mwẹ. Sigbo, sigbo! Sigbo, sigbo! Sigbo! Sẹvbi yẹn di ma. Ẹ na na ni wẹ, a wa bọbọ. Wa hia wa be vba o. Enogie atọ kpẹre. Wa bu gie. Wa tọ gie mwa. Ẹko kakabọ wa sẹ ọmọ yẹn mwẹ. Wa tọ gie mwa. Wa miẹn wẹ ẹdẹ nẹ na, Osa ne Udazi na ye rhie ẹdẹ ba mwẹ ẹdẹ, I na mudia, aro mwẹ na ye vbe sọe vbe eha mwẹ ne ọ diọn khian rhie okhuo. Kakabọ kpọnmwẹ uwa hia fẹfẹfẹ ne ọ gha ru ne uwa i vbe uwa. Isẹ. Enogie atọ kpẹre. Isẹ. Enogie atọ kpẹre. Ugbẹn a ghi vbe emwi ya fẹẹrẹ nẹ, emwi ne ọ ghi khẹke, ọrọre ne erha ọmọ gha rrie owa, ne ọ ya rrie ọkhe Enogie Igima. Enogie atọ kpẹre. Tigbo, tigbo! Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Wa gu mwẹ zẹ ọdọ ni wẹ mọ ẹn, wa gu mwẹ zẹ ọdọ na wẹ mwẹ mwẹ, a rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹghota. A rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹghota o, ẹvbo mwa na ghẹ do gha gbe ima rẹn o, ẹ ghi sẹtin mu otọ a na ta. Erha mwẹ, erha mwẹ la yọ wo, iye vbe iye mwẹ la yọ wo, wa la yọ wo ni zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ oghọdọ, oghọdọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹ nọ nọ. Ide ni wa wa tọ wa kpẹre. Egia ye ẹvbo mwẹ. Egia na wa na. Egia na wa na. Egia ye. Ivie ọ sẹtin wa rhie ukpọn fua wa rhie erhunmwu mẹ na. Ivie ọ sẹtin wa ru imọ na na. Vbe a khian khian rẹn nẹ? Vbe a khian gualọ ivie la na? Au! Iye mwẹ. Ivie ọ sẹtin wa ziẹn obọ ye ima o. A mẹ vbe ma miẹn o. Au! Iwu. Owẹ gha tọ kpẹre. Wa ho ni wa ruẹ nian. U gha ho ni wa ruẹ nian. Uwẹ a ye ivie do lẹ fua ye. Ogie ọvbehe, wa ye. Mẹ gha ru uhunmwu vbe odọ. Gbẹna na wa lele emwi hia vbe na ghi ru. Ọfo nọkpa ne ọ wa sẹ uwẹ. Ẹ wa hia, iyan fo vbe ru. Vbene wa ru gẹgẹ, ya tue gie evba agbọn. A i guọ wẹ vbe agbọn. Ẹu! Ẹ na nọ. Eviẹ yo. Eviẹ nọkhua nọ. Eviẹ nọkhua nọ, wọ gha suma orọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Wa gie wo wa. Ighọghọ e, ighọghọ e, vbe usọ vbe owa. Enogie a tọ kpẹre. Iyayi okhian mwa. Wa tọ gbọ gie mwa, ọ ma sokpan ma ye vbe zẹ ye fo. Uvbi, a wẹ wa nẹ. Agbogun. Wa tọ kpẹre, ekeke ne ọ rre ya rre, ya rre ego. Mẹ kọ ọmwa na ya do ẹke ghẹ a? Ẹo, a wa wa. Ghẹ, I rhie ke ẹghẹ na ya si fuan ọgban nuẹn ne u ya rhie ẹgun ẹvbo uwa. Wa! Wa tọ kpẹre. Iye mwẹ. Wa gu mwẹ zẹ ọdọ ni wẹ mwẹ ọnrẹn, wa gu mwẹ zẹ ọdọ na wẹ mwẹ mwẹ, a rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹghota. A rẹn vbe ẹdẹ gha rrie ẹghota o, ẹvbo mwa na ghẹ do gha gbe ima ẹn o, ẹni sẹ otọ na ta. Erha mwẹ, erha mwẹ la yọ wo. Enogie khama mwẹ sẹ wẹ ne I gualọ avbe ovbi irẹn rhie gie vbe ẹghẹ ne a kpẹgbe, vbe a na miẹn ọmọ ni rhie gie, vbe a na miẹn ivie. Ghe fa, ghe fa, ghe fa, ghe fa. Ovbi a tọ kpẹre. Wẹ, u ye na ẹwọ wa. U ye na ẹwọ wa. Uwa ọnii ni rẹn wa ruẹ nian. Ghe ruẹ nian. Ọmọ ni mẹ rre uwa gba ọghe, ọ te lẹ fua wa ye. Inọwọta, wa ye. Ah, ghe wa u ye bua. Emwi ọvbehe dẹ rrọọ nian. Ya ya ruẹ ẹse ne ọ sunu na. Erha ruẹ rẹn, u do gha rhie Ẹdo nian. Eke ne Ẹdo sẹ eke ne ọ rhan mwẹ, ogbe, uzẹbu, uselu, eya fẹfẹ, u ya gualọ ivie rre gun mwẹ. Uwa! Eye ne ya mu ota vbe akhuẹ, gun mwẹ miẹn ivie obọ ruẹ. Nọkieva, te I khian rhie iyan ruẹ rre. Iyan ni a ga ruẹ adọn. Vbe a ba ẹe, iyan ni a ga ruẹ adọn. Vbe a re? Uwẹ ua, ọ gberra ivie ne u miẹn rre gun mwẹ, ke Ẹdo a dee. Giẹgiẹ! Giẹgiẹ! Wa i kpola kpo rre vbe agbọn. Iyan fo vbe ru. Iwinna uwa wa zu uwa. Wa i gbe vbe akọ vbe agbọn. Wa miẹn. Ọ gberra u miẹn ivie rre gun mwẹ vbe Ẹdo. Vbe a re? Ah! Arowa. Arowa. Anihi. Iyuẹ vbo? Adọmọ, iye mwẹ rre owa. Vbọ rrie? Ọ rrie. Ehe. Iyuẹ vbo ghi gai? Ọ na la moto, ọ rrie ehe. Ah? Vbọ wi? Wẹ yi wẹ na guẹ? Ah? Iye mwẹ rre owa, iye mwẹ a rrie udo tobọ wẹ tama ẹn nian. Wẹ tama wẹ. Ugbẹn gai ne iyuẹ gu mwẹ dẹ, ne ẹkpo wan dee. A ma gie na rhie igho gu mwẹ. Ikpia bi gbugbe na. Ẹ ya gbugbo. Ne iyuẹ na mu mwẹ suka. Igho ma miẹn. Ẹdẹ ke eha ne ọ gberra, ẹ na vbe dekun ẹn. Ọ na gha rinmwian. Ọ na wẹ te sẹ uhunmwu ọkpa nọ I wa kẹ na. Rẹn gha rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ikpẹdẹ eha vbe ye na. Ne idẹke ọkpa vbe gberra. Igho ma ghi yuẹ rhie gu mwẹ. Imẹ he tama uwẹ na, vbe ọ gha rre. Igho mwẹ, ma rhie gu mwẹ. Wa miẹn nẹ. Ebe gbe isi mẹ rre owa, wẹ wẹ ne imẹ ghi ru na. Wa gu mwẹ ni zẹ. Gu mwẹ ni zẹ. Wẹ tama wẹ. I gha gu imẹ bọ ni ga. Ẹbọ vbe isi gha nọ rẹn. Ẹ i ye mẹ. Ẹbọ ne ọ wa koko gha nọ rẹn. Ẹ i ye mẹ kha o, ẹ i ye mẹ. Vbe ọ na wẹ a mu mwẹ suka ni. Ẹbọ vbe isi gha mu mwẹ suka. Ẹ i ye mẹ. Imẹ he tama uwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ gha ghe school ya zẹ ne uwa. Wa gbe ebe ne school. Wa rhie hẹ. Epa ivbuọkha. Ah! Uwẹ! Ivbuọkha. Ọni mẹ. Ivbuẹ nọ. Vbe u na ta vberriọ na. Ọ gha re evba wẹ u gbe ga ẹni, u de ọla wẹ ko ni. Epa ivbuọkha. U de ọla wẹ ko ni. Ivbuọkha, ẹmẹ. Ọvbokhan ni yọ ha. Ha? Ne imẹ yi wọ ha. Ọvbokhan khin. Imẹ i tama uwẹ na sẹ vberriọ. Gi yu ọhun sẹ vberriọ wẹ. I tama ọbọ ne ọ wa koko a nọ ẹ o. I yu a rre gie ọhun ni gie na. Wa hia kure kure. Wa ma ne wa fi owẹ yi vbe egbe imẹ. Uhẹn ni gha na. Lahia. Ọ gha ya tu wẹ ye, ẹmwẹ rẹ ye buluku. Ah! Wa vbe gha fo ne u vbe kpa. A gha ki wa rre. Ovbi mwẹ, ne I tie ruẹ ba ẹmwẹ, wẹ ghi vbe ru yẹn, vbe kpa ẹmwẹ okpia vbe otọ na. Ne ọ ya kẹ ogieva ruẹ vbe efe. Igue ne ọ kọ ima mwa ẹ i ke dee na, I gualọ ẹre gha rrie evba ni. A keghi khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹ i re evba ghẹ a wẹ otọ lẹ gha rrie Ẹdo. Ọna, ọ ya mwẹ tie ruẹ, u na ru mwẹ, ne u do gu mwẹ ya tie rre vbe Ẹdo ne ọ ye ni. Wẹ wẹ ọkpọ wa gba khin. Baba, mẹ ma ye Ẹdo dẹ na. Imẹ ta na, ẹmwẹ wẹ ne a mu ima egbe, ọ ke kpa ni, u la vbe keke ne ọ rhirhi a ye. I gu ẹre gui, ya tie ẹre gu mwẹ, wẹ tie ẹre. Ẹrẹ gu mwẹ a die owa, ya ru mwẹ na. Ọghọ nọ na, ọ ma tama mwẹ yi, ọ ma khama mwẹ, mẹ ke ne u ye. Irẹn ọ ma khama wẹ, ọ gha vbe kọ mwẹ. Eke ne ọ ye ni, wẹ khian rẹn, sokpan ọmwa vbe a rrọọ, usun ogie vuguan ne uwa gba ko ne ọ vbe eke ne ọ ye, ne ọ khama uwẹ. Khama mwẹ, mwẹ, I gu ẹre gui mwẹ. I ma rẹn dẹ, I ma ye Ẹdo dẹ, ọ mẹ wa ya rẹn mwẹ Ẹdo ni. Ya mwẹ yi nian. Irẹn mwẹ. Deghẹ imọto ẹ guẹ, ọ rrọọ, ya rhie unu ya tie gu, lahọ, lahọ. A i zin egbe ne a wa zin egbe ọrre. I gha dobọ ya sa ya fi emwi, ọ na lele owa rre, ọ ma na rrie owa. A sẹtin zin egbe ẹre. I ya zin egbe ẹre. Ọ na vbọ mwẹ. I zin egbe gba na mwẹ. Enogie wẹ ne I ya rrie avbe ovbi egiẹn vbe ne khian kpẹgbe, I zin egbe a gba na. Wẹ vbe ru ẹghẹ, vbe iyobọ na mẹ, u gha sẹtin ru ọna mọ mwẹ. Ah, emwi ne iran ru nuẹn. Miẹn mẹ ẹdẹ agbọn ke ra ru. Baba, I gha na erhunmwu ọrre. Ya, ya. Zin egbe, zin egbe. Ya do so wa ye emwi iran gha ghẹ mwẹ. Ya wa zin egbe ọrre, ya gbe a na erhunmwu. He! Agbogbo rrie owa. Ogieva mwẹ, vbe a wọ sunu vbe ore na na? Ọ gbubọ gbunu nọ. Ẹre na wẹ ke ọ ghi viọ emwi ya die owa. A de uwẹ wa mwẹ okhuo ne uwa gha nian, so ya gha rhunmwuda ne ọ ma rhie iyẹn hia fẹfẹ a do nọ ni kpọ ẹre nian. Ọghe ne ọ khin vbọ? Ii, ọ ye ẹgba gbogun va ẹre. Ọ gha wẹ u ma rre owa ẹdẹ ne a do gie ọmwẹ. Ẹo. Iko gba khunkhun ma khun. A i wẹ na nẹ vbe ovbi ọre rre. Agbogbo gha ru wẹ ọnọ dee. Ọ lẹ ẹre ovbi ẹre ni. Ọni ovbi. Agbogbo na wẹ, agbogbo na wẹ. Erriọ mẹ ka gha gbogun a miẹn vbọ. Ah, wa bẹ ye evba. Ẹko ka bọ wa rhiẹnrhiẹn imẹ. Ulẹmwẹ ne ọ lẹ na. Ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Bọzẹ ọta. Ghẹ o. Agbogun ne ọ diọn wẹ ima. Ọ ma he te ikẹ ẹmwata dẹ, wẹ iko na ya dọlọ ẹvbo yi. Gberra wẹ, wẹ viọ iyan rre, viọ ọghẹdẹ rre, ne a ya ke ogie ne ogie. Uhunmwu nian, ẹ sẹtin mu ugbo, ugbe ẹ si biẹ ẹka na ku. Sokpan u gha sẹ erhuẹ, ọ ke ma rrie ẹki ọba. Ọ na zẹ vbe ta wẹ ko ka bọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Wọnrian, ovbi ẹre ne iran ma vbe agbọn. Ọ khẹke, ikpẹn vbe mọ wẹ ne ọ rhie ima ẹre, ne ọ vbe nẹ ne eso kua vbọ. Gbe mi kere uvbe la rre na o. Ọ nẹ ne kua vbọ ẹre vbọ. Ọ nẹ ọkpa wẹ miẹn atẹn mwẹ. Ọ nẹ ọkpa wẹ miẹn. Wa wa sa ka ẹre. A mu okhuan fo vba ka ẹre. Ne ọ gbesi a gbesi. Ọghe Enogie. Ne ọ gbẹruẹ a gbẹruẹ. Ọghe Enogie. Ẹ, mẹ vbe kha wẹ, ivie ẹre dọn. Gberra rrie ugbudẹ ni zabọ, a ma ho ma rre. Ẹko, ẹko rhiẹnrhiẹn, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ tẹmwẹ. Ọtẹn mwẹ. Ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Iyo ni mẹ i wẹ na, ọtẹn mu egbe. Iyo ni mẹ i wẹ na i zẹ na. Imẹ tie uwẹ ba. Ọ na khin wẹ, ne uwẹ gualọ emwi kevbe imẹ na ha ke ogie ne ogie, ne ọ miẹn na zẹ uwẹ ọdiọn wẹ. Mẹ wa mudia ye uwẹ kakabọ. Ẹmwẹ kpataki uguan na. Mẹ ọgbugbo. Wẹ vbe mwẹ. Ẹkpẹn ne ugo. A gha wẹ. Ẹkpo rriọ wẹ i do a zẹ ukpo geva. Ẹkpẹn ne ugo. Ọkpa. Mẹ ta sẹrriọ wẹ, ke agbogun, I na wẹ a ghẹ ke ne ọ khian yọ na sẹ. Awa. Ifagbọ a la egbe. Ọmọ tẹmwẹ yi de so. Gẹ, ẹ viẹ wẹ kua. Awa. Wẹ sẹ tẹmwẹ. Gẹ agbogun. Ọma o. Osanobua wẹ ẹse o. A de tọ khin izi gha ye ẹgbo, ẹ vbe ma ta gha. Wẹ sẹ tẹmwẹ. A ko. Ọ khian vbe na kha ẹre. Ẹ mẹ wan fua o. Bẹdẹ ba, a gha ru vberriọ o. I, akhuẹ, ibiẹka imẹ asọn a la hẹ rre na, khian ru imu ageloge. Ọmọ a kekere o. Wẹ sẹ. Ẹ o, mẹ ọ khian do gha zẹ ukpo geva ẹvbo na na, vbene ẹvbo ima dan di gba sẹ. Odian mina mina te, Osa te wọwọ, oye te, oye ma. Who no know go know. Who know too much, pepper go enter the EYE. Pepper go enter the EYE. Who know too much? Ah, ẹ o. Adeghẹ, adeghẹ. Ya kala wa lẹ ya wu lẹ yi huẹn. Agbogun. Ẹdo ahọn ya kha mu se. Mẹ ọ khian ya zẹ ukpo geva ẹvbo na. Imina na khian ẹdẹ wa gbọn na khin. I? Ẹ o. Wẹ na hu a ru imina yi. Oko, oko. Imina na ne do zẹ ebe. Ẹ o. Ivie ọre ọ wa ye mẹ rrie oya na. Ẹ ọmwa vbe. Osagie, Osagie rre evba. Ẹhẹn, tie wa gbọ, gie wa gbọ. Oko mwẹ o. Mọ tie uwa. Iyayi wa emwi ne ọ tọ kẹ rre gha do wa mwẹ na, ne ọ ka ivie ovbi mwẹ ikha, wa do ye Ẹdo mẹ. Rhunmwuda, a ru imina ne imina banban banban, oduẹ ma vẹ mẹ hiehie, ma ke imina ye la mwẹ rre. Rhunmwuda ọna wa do ye Ẹdo mẹ. Uwẹ i ka khama mwẹ wẹ, ẹkhunmwu do mu unu yọ mwẹ, ọ khama mwẹ wẹ, ekene ivie ovbi mwẹ ye vbe Ẹdo. Banbanna nian, u viọ uwa ni kẹ mwẹ obọ. Ọ gha rre ovbi fi ru vbe akhuẹ, wa ye Ẹdo. Vbe ọ ya mu ivie gu mwẹ. Wa gha ke Ẹdo dee, wa gu miẹn wẹ ivie wa mu lele egbe gha dee. Wa họn a? Ọ gha rre okhuo vbe akhuẹ, ya rhie obọ fi uwa ya. Ọ dian wẹ wa tọ kpẹre. Igba i vbe ye. Ma rre nẹ. Ma rre nẹ. Wẹ i do miẹn. Emwi kherhe ne ọ sunu ẹdọ. U gha miẹn vbe ọ wewe khian vbe Ẹdo ya kpitan wẹẹ, emwi ma sunu da ọmwa, a i gele ne ọ si ọmwa. Kẹkẹ ne ọ ye, ovbi ma fa mwẹ wa nẹ, ọ fa mwẹ wa nẹ. Uwa ya ne ọmọ ni, u ya ne owẹ ni gbe. Vbene erha ya mudia ne ọmọ, erha u ya mudia nẹ. Ẹ i te uwẹ ta na nian, ẹ i ta uwẹ sẹ uwẹ na ta na nian. De, vbe ọ wẹ ne ima wẹ ne ẹghẹ ovbi mwẹ ni? Vbe ọ wẹ ne I wẹ ne irẹn? Han? Ọ wẹ ne I nẹ I nẹ, ọ wẹ ne I kpa I kpa. Ọ wẹ mẹ wa kpugbe mwẹ wa niẹn ra? Han? I ha gbegbe wọn. Efa ne ọ rhie erhuan mẹ ni, ọ gha miẹn. Wa ghe vbene ọmọ ni ya ta rere nọ. Ọ gha do vberriọ, ne imẹ gbegbe wọn nọ. Ẹmwẹ na, I sẹ owa iro ẹre yo, iro ẹre rre. Eke ne imẹ ro ẹre mu okọ yi, imẹ i zẹ vbe iro ọ yi imẹ i gha dee na. Emwi ne ọ khẹke nọ ne u ya rinmwian Enogie. Ano, ne imẹ ya rinmwian Enogie? Awa! Rhunmwuda, Enogie ni, ẹ ọre ọmwa na rẹrẹ. Ọ yi wẹ bu mẹ a die emwa. Wẹ ko wẹ yi mẹ a yo mẹ ghi dee. A gbe wan. Wa yo. Ọ diọn wẹ, u gha yo. Ya ya wẹ. Vbene irẹn mwẹ viẹ kuẹ, erriọ uwẹ mwẹ. Ya ya rinmwian. Ne a miẹn ehe na gbọmọ zẹ eghan na rẹn ne ọ rre ẹkpẹ wẹ. I, vbe I sẹ emwa sin ne I ya mu ẹmwẹ rẹn, I khama wẹẹ, ore ọ wa wewe. Ẹ i re emwa ya fẹfẹ rre ẹvbo na, ọ mẹ ko wẹ. Eso vbe gualọ odẹ ne iran lu wẹ ere, ne iran miẹn iran do gha rre ukpo ne uwẹ ye na. Ẹ i re emwi hia ne ọ mwẹ họn, ẹ i ya tama ruẹ. Emwi ne ọ khẹke na na yo, u ma ye ẹmwẹ, u gha vbe yo ẹmwẹ, gie a yo. Gualọ emwa viọ ba egbe na yo, mẹ gha vbe yo. Osaluku ma yan nọ ra? Uwẹ wẹ mu gun vbe a dee na. I ma yo yan, ọ gha kpẹyọ kpẹyọ. A biẹ ọvbokhan uhunmwu, ọ ya ke iran vbe ọkpẹ. Ọ i vbe sẹ uwẹ na, ọ i vbe ọtẹn unu. Ẹ i tọ ye kpẹyọ kpẹyọ. Te ọ wa keke ne I wa yo ne I ya rinmwian. Ọ ma gie uhunmwu rre kẹrriọ a dee. Ẹo, ọ ma gie uhunmwu rre. Ne irẹn ya wan kẹdẹdẹ a dee nian. A rẹn ẹmwẹ ọre ekhọe. Ọtẹn mwẹ, ke emwa fi ikpẹdẹ eva, owe lahọ. Mẹ gha yo gualọ emwa ba egbe na khian. Ọ ghi ku yọ o, ọ ma ku yọ o. Uyọ ma sẹ. Ọ ma, wẹ sẹ ne u ya dee. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o gha dọ. Ee, o gha dọ. Iye mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o gha dọ. Ee, o gha dọ. Erha mwẹ gu mwẹ zẹ ọdọ obọ mwẹ o. Emwi igbama ọ ya mwẹ wa sẹ dia. I wẹ ne u lahọ, ne u gu mwẹ tie iran, ne u gbe uhi nọkhua wa ma iran, ne u dẹ emwi erhẹn ne iran mu ye oha ba avbe amwẹ, ne iran ya gie ima emwi okọ fo oha. Ọ ya mwẹ sẹ edian Enogie. Uwẹ sẹ. Wa sẹ mẹ. Ọ wẹ wa. I gha tie hia fẹfẹfẹ, ne I gbe uhi ma iran. Ọmwa ne a ye miẹn vbọ, a i gie ọre ne ọ khẹke. A na ghi iran si khian vbe na. Ọ na gbogun. Ọ ra ya. Agbogun vbiẹ nọ. Agbogun. Zẹ vbe ẹghẹ ne u rhie emọ gie emwa, uyi ne gẹdẹgbẹ ọ khian gu ẹrọ, ọ gha tọ vbe gie ne uwẹ na. Dọmọ, ẹghẹ ne u rhie mẹ ne I ya gualọ ovbi mwẹ, ẹko kakabọ wa vuọn mwẹ. Vbe baba na nian, I gualọ ẹre miẹn nẹ. Ẹnẹ ghi wu ne I wa rhie wa bu wẹ a die owa, ọna ya mwẹ rhie a dee. Wa kpaegbe. Agbogun. Dọmọ. Orhunmwu ọkpa i rrọọ, uhunmwu otagbọn na, ne ọ sẹ Osa ne Oghodua. Ẹ i ka ẹgọ ọmọ na, wẹ i ne ọ rọnmwẹ ovbi mwẹ. Rhunmwuda ọna, I ma vbe yayi wẹ orhuọn ọkpa rrọọ vbe uhunmwu otọ agbọn na, ne ọ gha sẹtin gẹ khinmwi ne Osanobua gbe ọe. Rhunmwuda ọna, mu uwẹ gha rrie owa. Enogie, wa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ. Gie gha rrie owa ne ọ ya rọnmwẹ ọdọ ne ekhọe ru. I yayi ighẹ emwi rhọkpa rhie ekọ na. Dọmọ, I yayi ighẹ ọna ọghe ẹzọ nian. Ẹo, gie gha khian, ne ọ ya rọnmwẹ ọdọ ne ọ ye ekhọe obọ ẹre zẹ, I gha gualọ okhuo ọvbehe rhie ne ovbi mwẹ. Emwi do ru uwa agbọn o, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi mẹ mwẹ do ru uwa agbọn ghi vbo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi ni do ru uwa agbọn ghi vbo, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Emwi do ru uwa agbọn o, iye ne ọ biẹ mwa o, evba guẹ i ta ghẹ ghi lagha mwa o. Evba guẹ i ta o, ghẹ ghi lagha mwa o. Evba guẹ i ta ye mwẹ o, a ma ghe mwẹ, ghẹ ghi lagha mwa o. Erha mwẹ danmwehọ o, iye mwẹ iye mwẹ danmwehọ o, erha mwẹ danmwehọ o.